ца хуьлу, тӀаккха шолгӀа меттиг а хуьлу, кхоалгӀа юкъара дӀаболуш меттиг а хуьлу. ХӀара кегийрхой къовсадалар ду. Спортивный конкурс хуьлу-кх дон, спортивный состязание, соревнование, оьрсийн маттахь билгалдича хир. Цундела оцу къовсадаларшкахь дона, тӀаккха вайна ма хаьара дона, хӀокху шарахь дона, оцу судейство олу-кх, кхачамбацарш дуккха а хили, тӀаккха кхуза баьхкина хьеший хӀинца дона, мартанхой ду шу дона, кхиберш дӀасабевлла дуккха а бара уьш дона, тӀаккха уггар хьалха дона, сан юьртахошна цӀарах дона, ала луур ду, тхоьгара хилла цатоман дона, шу къинтӀера довла дона, тахана дона, и вайна ма хаьара дона, лакхара дона, низамехь тӀегӀан тӀехь дона, премьер-лига хуьлийла дона, дуьненан юкъара дона, низамехь кхийолу лигаш хуьлийла дона, оцу судейство цӀаллица нислуш хӀума дац дона. Делахь оцунга диллича дона, делахь дона, жима оха тхайна синтем бо. Ну, тӀейогӀучу ханна, цу хене вай довлахь, массо а дона, велла оцу эхир дӀаваха а гӀур вац вай, Дала мукъ лахь дона, хан яхлур ю, оцу агӀор дӀанисдан агӀо йийр ю. Ас къовсалдаларшкахь дона, вайна ма хаьара, ас дона билгало йо хӀинца дона, дуккха а ас ала а эли, тӀаккха уггар хьалха дона, къовсалдаларшкахь кхоалгӀа меттиг яьккхина Тевзанара хьалхара команда. ТӀаккха шолгӀа меттиг яьккхина Тевзанара шолгӀа командано. ТӀаккха хьалхара меттиг яьккхина Урус-Мартан районера Урус-Мартан мартанхоша дона. ТӀаккха цхьа хӀума ала а ле